marzioù hag a loudennoù bro gounet gant evenoe, a jomas di an beli breiz betek pen kenta an unegvet kanvet eb ken. Ur mare trubuliet kenan e voe. Ma oa diaz d'an arzou chom stabil ou stu an douar pe hini an od, a blamour da dagadennoù an Normannet gant guier man a louber, duk Normandie. A drugare da dabiserez Bayeux, e an ver ur prantat kre deus istor boutin breiz a Normandie. Merket garedadeg ar Normannet, o doa savitet o bue goude be a chomet trapet e 13 mouv men e Mikael, a goredadeg fol betek dol. Goude e teuez tro roazon, dinan a San Malo, da houzanf spon guier man a louber, deud da ve a roue e brozoz. Devi an elizou, laerez a c'heriadenno, digas a ragata, ar varbariez hag an dismantre. C'est ça, une dame iski, c'est Breiz. Ne oa ket a ozet kalz ar zout krin war an naod. Nizo ur mare e o diez evit ar stadou, ouzpen evit stad Breiz, da zifen an aochou. Dre bai o vraz hag an enebour a zo gant lestr. Neuze gant bigi. Hag se zo diez kenan da zifen. Evit un ar war an douar e o kalz esor. Red e stanka an ars hag mat pelzo. La lakaten den a sel an ent hag e o gwarezen mat. Evit ar mor diez e da gouzout, neuze daou douare a zo, difen gant an den e pep kilometrat pe pep ler da sel ouz ar mor, se zo ir a torpen, pe kaout ur strolad listri, ur flod, e vin mont e lerioù e viz kavet an ene bourien. Hag kousara kalz ar agan e vech. War an od nors San Malo a dinan oa marzou ar mour, kemen a Gwenran, ar groazik, a Pornis, deus tu ar meurvour Atlantel. A c'herioù se anvet kerioù hars, a blamour do lec'hiad ur strategel, a dlebe a gwarezet deus an dangerioù o tont deus ar mour. An tour solidor a zo un tour evit brezel tavat. Hag an tour ze a zo be savet gant mur a tourioù, hag ar pal a zo da zifen ar sterioù poedusa, hag mur an aoudou ar nors e Breiz, dre an aoudou ze a zo an aoudou e tu ar saozon, hag e oa an enebour d'ar mareze. Ar pal a zo ive diskouez galou d'an aoutrouduc, amañ just etal l'air galoudus kenan a zo San Malo. An afer a zo atav an arran, red e dassu margan evit sav lerioù krin mos mod an tour solidor pe ar c'hasel vraz e San Malo. Neuze ar kenvers a peia ben a fin un doare an draze. Talioù a vo war ar gwen, war pep tra treus kaset, hag neuze e gise e vo implijet an talioù evit sav pe kempen a vo gerioù krin. Pouelek ket, ma vez ar kenver nerzus, se alar eviz kaz a bigi bar ar porz, a zremen, hag ar bigize a zo ar pez a c'halbout implijet evit sav an ar mevor. Hag se zo ar pep poezusa evit Breiz, hag eo komprenet mat gant ar real. A roue soz pe ar c'halawet, e deus komprenet mat penoz e oa efedus kenan Breiz e kenver an ar mevor. Gweran va arzoù maltouterez poezustri. Biz gwir e ranke choujal e tremenet ar poense gant an olen a vije kaset er France tre sterlige an drederen a zeuet a Gweran. E Gwerionez gant plasou hag zo ken pinvedik a plaset va arzoù vro, gise, peur liesa e vije avare da vare e vije distruj a drast e leiz. Ama e Gweran neket c'hoarvet e Gwerionez. Oa ket kenese da vont bet e Gweran penoz e kreiz ar gwang gwechal, e grenanzer. Dreistol var a sterliger, a var mour, hag a zo arzoù e Gwerionez ivez. An Normannet, tu diaoulek a zilestras e Gwenran. On doare tut e oan an e feledeo nemet skuilh a gwad an dut, ober prisonidi a neu, a pin vidikat ivar o freuz. Tan en o halon, a youlgat o tag an Normannet, e voe laket a remant da derhout ga tut Gwenran, a rakdal et istroaz ar vorlaeron var o hiz. Les a la région var an od meur a gorv mar o zore, a primor eget ma oan deut e pignaz an Normannet en o bagou, a no deus ket kredet mi don da glas tabu der vroman a bawe.
daou derhel sonj, oa vro brezelourien da vrei da poense. Var vor, a vredour. Ne dangerus oa tag a breiz, nese viche a loubet boe pelzo. Ouspen an Normannet rang Breiz gouzanf ar gadou dizean o tont deus ar Poitou, an Anjou hag ar Maine. Ar herioù hars ne voen ket espernet ken nebeut. Roazhon a oa l'er kreñv, hag a oa adreñ de Witrek a Felger, hag a oa ur perz eus ar gouriz difen ma peus ran araveit an arzoù Breiz, hag a oa l'er orpen, talvoudustre, hag a oa iwe l'er hag a oa bet kreñvet dija a ba oe pel, a ba oe an en amzer. Petra e oa rol l'er kreñv iwe, a oa de c'hoarezañ an dud, pa oa trubulioù, e dur e oa kalz a diriedenn bihan, hag an dud a oa o klar just a oa l'er kreñv avet bout gwarezet mat. Pe dur e oa feuls an amzer, ne e pa vetuelet hag e oa Duitrek e oa gwarezet tampedan, dre a liam gant laval, hag e oa bet da skwer tapet bras Felger brezel, dud Roazhon, a oa o sonjal Petra a roar vezodion. Diouz an dangerioù o koe a var Vreiz e teu az amzer da grevad a lec'hioù difen.